Ignatius da bera. Ignatius. Zatoz. ¡Ya, listo! ¡Hala! ¡Temático, laborante! Badatorra. Gaia horrenak kendu jota ez, o? Bai, jota! Nahiko jota bada, zela? Bueno, gaia jarriko izuet, Ignatius da amets. Bueno, aurreko astean hemen bazan, aurreko hilabetean, edo hemen unibertsia bazan ekimen bat, odol ematearen ekimena. Odola ematea. Futbola ematea? Ez, odola. Bere barrila. Odola, bai, ikasle zenbait juntzian odola ematea. Kontua da Ignatius zuetzin ala usartu, kamilan esertzea. Amets bai. Bai, eta amets irten da odola ematetik eta zu hor zaude atean sartu edo esartu erabaki nahien. Bicho, ze orduntati izango zen. Goizeko 10 aldera urbilduna zen arrazatzen. Santagela laguna, novia polipa duela Santagela. Eta etorri naz, goizeko 10 pintxarre. Zartu naz. Goizeko 10 Beto! ¡Pedazo de moradón! ¡Que no he encontrado la vena! ¡Estás de América! ¿Qué pasa? ¡No te encuentro la vena! ¡Me cago en 10! ¡La jota salto! ¡No eres más de un 10! ¡Venga usted más tarde! ¡Jona era! ¡Voy digo, amabizetan! ¡A ver si encontramos la vena! ¡Hemos conseguido! ¡A ver! ¡Jota más arriba! ¡Me cago en la puta aero! ¡Cago en la puta! ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Otra vez! ¡Me cago en dos! ¡Goizeko amabitan! ¡Segundo pinchazo! ¡Goizeko ordu bizinetan me voy acojonado! ¡Hone, estos me van a destripar! Eta amen dator! Gure amets todo chulo! Eta sí! ¡Y este no tiene nada! ¡Están jugando conmigo los médicos! ¡Estudio! A ver. ¡Viernes que tú hostia! ¡Cago en la puta! ¡Cojonando! ¡Vale! Es pa' que uno nos ha robado. Tampoco es yonki, o sea. Ya, ahora, puta, hostia. Puta eso. Nere ondoan mozkor bat eta nik nolako gurutzea errespeturik apenas daukan naio nuke urruntzea zaila izango da zure besotan olen bat bilatzea baina oraindik zailagoa inork zure odola hartzea. Ni egizietan nire bate gogu medikutzara zala juzeko gore ezerrezabitzen. Gaixori bat zeu puto pelota. Ez da, zein behar duzu, que te hacen adelantamiento, aztebete egon barik egun bi, que más da? Izan la vida enferma. Perdón, pensamos en gauza dakarra da, oin jumbinaba, beti, alako, tienen como glamour, autobus horrek enfermeras bonitas, eta, baina gero pastatxuek eta baten dabe, txokolatina, oin jumbina, benetan be, olortzen bada, nire bat detie, keiak usta. Alegre den, salud y alegría para toda la vida.
Hoy, ventajie. Prefiero tener sangre de un borracho que de un político. Venga, leche gorrión. Venga, tú no rey. Hombre, esta persona iba a pensar, Bera nahi duna esan da nola gelditzen dan Augustora. Jeringileak joditu ditu dozena erditik gora. Hala ere ezin ezer aurkitu naizta pasatu denbora. Nere aitak badut taladro bat da egingo aldugu aproba. Nik taladro erabiliko zure buru eta zure berroak zulutzeko begaua leitxe gorri hori. A ver, berrozolari. Betxuz, eingo gogu tratu bat. Zure bolsa hortako erdixe, nitzako. Eta beste erdixe, zure izenien. Eta ia holan zenpazten den. Ono balezo. Ez horregizo balezo. Galdera egin didazu eta nere erantzuna dikazu. Teoriatik jantzia naiz ni naiz ez izan horren maixu. Izenak ez du inporta baina entzun ni arzailuz nauzu. Lehenengo gauza RH-a negatiboa alduzu. Nire toda la vida negativo. Hori, zugaren claro, euskaldun o parlandun, berdindu. Ordun, arzaiuz, raras biedo, ni Ignatius, rima, hori ditzen da un cambio de esto, equivocación, eta ordun, bizon artin, konpartu dugu txoeus, autobuseko neskatxo bapak eta autobuseko pastatxoek, ez diera, pera, bi handiz joan y no me han dado ninguna pastita. Eta hori ez un dipinio fieta, tranquil, gero jante de mozieta, eto. Ni ez dora, nire odola. Si no quiere nadie. Hor da, el gran Timo, ni Juanas, pero no aciertan porque no quieren ver. No, porque no quieren ver. Queda lo mismo. Que no quieren ver la vena. Ani, zera baino, ez de asko baino askoz garbiz hauena, batez behendik. Eta batez behar, esaten dabe moduen, mozkorrak esaten dabe egi bakarrak. Eta nik, beti egixe aurretik. Beste dana, zea Arzaius, Ignatius, Pepinopulus, Olokezapus, Ojalipus. Bate duzka. Ja, beti egixe aurretik. No quieren ver la vena de la vida. A ver, erantzun horrik alaio azitiko. Arrazoi duzu gure mundua betea dago mozkorrez. Baina hitz gehitxo eiten duzuzuk eta batzutan aldrebes. Zure aurrean jarritakoa dutxatu egiten da berez. Zuk ja odolik ez duzu izango, ta likidorik ere. Hemen universidadin denbora gizia goten bana, neno likido, que me voy a tomar unos tragos antipáticos. Amen. Ole, arra dugu, hauen dio. Bano, txikito batzuk hartzea, geran